Ini komentar kamari kan? Acara tadi, Bang. Oh, bisa jatuh, Bang. Tentu. Karak-karak, enak. Karak-karak. Pajang Bu Piang Muna di ma? Wangsa Jampak. Nan ma tu? Oh, anu deh. Wangsa Jampak. Sampai tibo di anu tu, ah. Slow mo deh. Beko nah iPhone, Bang. iPhone ni slow mo tu, Bang. Yo. Panjang suang tu, guys. Ya, harus mah itu mah. Ini, Bang, Bang, ah. Masuak ka tu. Sengaja mana? Iya. Ini, Bang, Bang. Sini lah, Bang, dak? Siko sampik ya. Hah? Aden di dalam tadi nak berdua dah. Dia nak masuk dalam lah. Kita jalan gagal. Betul duduk, Bang, ah. Nah, teman. Oke. Oke. Iyo, malu. Iyo, aman, aman. Bang. Sikak. Yang lain tu di mana, ya? Enggak, aman. Oh, pagi-pagi, ya. Si kecil nak mandi juo, ado sangaik dia pagi tu, mau lulung gajah ke, kato po. Dia pakai taman. Istirahat, Mak. Iyo ajo lai. Sudah langsung di. Wah, kemuh ah. Ke bang ah. Kalau mancaliak tadi, kalau dia masih gadang.